Kisan bu. Ha? Kisan lu. Nakarbahar ba lolo? Wala sa kaya ang pangalan niya. Nagat pasan niya. Ang pangalan. Sama lo kita di mana apa? Mupret kita datang din suat ma. Makalima. Masih pun sa. Masih pun na enon de. Kada pokok eh. Masih sa. Eh, tapi tu. Rồi. À thi. Còn paper. Cái sàn nó lè. Kan seta. Ini lapan dalang numpang labu. Dah punya saya dulu. Dah pulang mungkin.